jana ke tamishe baruti ba kereke kgetwa senteng nase go fologa thaba mehlware a kgokologi ba puku yentsho ke bo mme jana ke tamishe ba mošate ga ba le gona e le go mabila phate maaparapete ya thaga ba ba se tshwane go le rena ba swara le go mantariana madume go le ena batswadi ba ka ke a fetiša ka ngwana motseta e beng makhura e re ga a fihlile tlotšaneng ke tamiše le setšhaba sa riverside se se lego mo o rialo magagešo ke laetse gore mo re tlile ka mokete wa pula ya leswika a go swane le maabane le maloba a go swane le maabane le maloba re tlile ka tšere botse le go seopotse sa pula ya leswika mo ke tlo laetša gore program ya rena e mojuang item number 1 e tlo ba thapelo ka moruti item number 2 e tlo ba kamogelo ka balapa ba mfile ntate Lucas mohlahlo item number 3 e tlo ba polelo ka malome e le go Jacobus Mogomogane item number 4 e le go morero ka balapa ba mfile Jonas mohlahlo item number 5 ke polelo ka Magishane ba mfile Masesi Phetla ke mo ka tena item number 6 ke tla be le re ya morero mogolo wa letšatši ke le go segopotšo sa pula ya leswika a njwale ke tla re tlo tšea sebaka se ke re ntle le go tatamolla tšeemako ke tlo tšea sebaka se ke sefe baruti ba kereke kgetwa senteng nase ba tla ba re bolele modiro ka thapelo Mr. DJ Apa go leboge Mohlahli ntumelele ke tsene ka molapeng la ba Mosisa le ba Mogomogane ke re baeng ba bohlokwa ba lelapa le bahlomphegi ba mmušo le magoši baruti ba kereke ya St. Agnes Christian Church mmogo le baruti ba dikereke tše dingwe Phuthego baagišane setšhaba ka kakaretšo leineng la Modimo e mogolo wa Mogalaledi Agnes kgotso e be le lena ke ema ka lapeng la babina kgomo ba ga Mosisa ke emela go tlo hlahlana le bona ka thapelo ye ke tlo go e bala mo pukung yona e re boelang go nna lena ba magomo ohle a lefase gobaneng Modimo ke nna ga go sana yo mongwe ke nne ka nna molomong wa ka go tlile therešo ka lentšu le le ka sekego la go mišwa la gore matolo ohle a tla nkhunamela maleme a tla ena ka nna a re le ka moka a re khunameleng Morena Modimo yo wa rena ka maleme a re mo lebo sedile le phelago mophološi go fara dikgaogelo tate moloi
re kwala pelo bohloko tota go morena wa rena Kriste wa go loka e ba le rena hle lesedi le re phelago morero šofu wa matulo ya maswika wa morena wa rena re kgontšhe ona ka kgao re kgopela maatla a gago sepušu wa nnete lesedi le maatla ke ka moka mo leineng la modimo e mogolo wa mogala le dienganase amen ka se moruti ke go leboge le gore o kgopeletše o ye go dimo ka thapelo ga ga jale ke tlo kgopela ba ga Mositsa le ba ga Mokgomogane ba tle ba re amogele polelo nngwe e no bolela ga botsere mopedi ke motopile ntathekeng ga ba dutse ka fase ga mohlare wa mmele wa mpalakašana ge a re motšhiti wa loka tšhita o tšhoroga gobane beng lo ka ba gona ga tswela pele gore sa monnopesiwa ke mongwe a sona nnete mmina lapeng la gago ga ukamele o ka tla mo ukamela o ka tla wa tlhatlharampetša go šulela gomme tswelelang porogotlong ya dithaba ya gana bašimane ka mohlare gore ke na le botlotša sebaka se kgopele babina kgomo ga tle ba re bee gae molepo gobane ke bona e lego beng mošaša batswadi ba ka ba tamelang ka keno ke le re amogela ba mfile Lucas mohlala motswadi aka wa modiri wo mobotse wa bolotša matlapa mesong ya letšatši la lehono tšatšing la lehono ga re sa inamitše difahlogo lehono re thabile re tlo keteka modiri wa bolotša maswika ke rata go tšea sebaka se ke lebego batho ka moka ba re kopaneng ka mo lapeng la babina kgomo ba Mosiza le ba Mokgomogane re a le amogela tšhaba sa gešo dulang fase le keetso baruti ba kereke ye kgethwa ya bomagale dienase e le amogetše le phuthego modiri re o bea matsogong a lena o tloga fa o tšwela pele ga ile ka mogae dimpi a re natso gabe di le gona nka ba le bone ditshega senafa tse di lego gona e ka no ba ile tša baagelane ka go rialo re le amogetše ntlwana ya go tshwela mare e gona ge le ka foša mahlo ka mola moraga koloi yena go na mo le ka re goa le ga nyako a re batlago la ya gona ka go rialo rata gore baruti phuthego setšhaba ka moka ba Mosiza le ba Mokgomogane ba le amogetše re a leboga ka ba re amogetše ba lapa ba re dithoelete di hlapeditše gomme ge le dimkia tšona ga se ba di ruba ka gang jwale ke tloya go item number 4 e le go morero ka ba lapa ba mfile Jonas Mohlahlo tate Mohlahlo a tamela le wena ka mo o tlo lahlele le gonyana Mr. DJ wa Riverside ba Mosiza le ba ga Mokgomogane ke re dumelang wa ka morero ko mokopana ga se motelele morero wa ka ke go tlo le tsebiša gore ga botse ke le kgobokane fa le kgobokane ka lebaka lang kgobokano e re kgobokaneng ka na tšatši la lekgono ke go tlo bula maswika a mararo ka malapeng le e le go leswika la mokgekolo ga Mosiza le bana ba gage ka babedi gomme ka mantšu a mangwe ba se ba boletše ba re ga go sa sanwa le maloba le gone re tlo keteka ke lethabo a re thabeng ba gešo ebile re lebogišeng ba ga Mosiza
tla ba kgonne go dira modiro woo ke a leboga Lapa la ga Mositsa a lapa la ga Mositsa ba fa polelo ba laetša mo gore mo re tlile ka go thaba re tlile moketeng ga nyale ke tlo tšea sebaka se ke se fe Magišane polelo nngwe no bolela gabotse re ngwanele wa go tšwa kgole o phala ke Magišane wa gago bana ba gešo ba go rata ke morena rata Magišane wa gago gobane Magišane wa gago go thabile le go nyamile e ba mothomathomong go thega ga nyale ke tlo tšea sebaka se ke se fe diphala ka ge ba lapa ba bontšhitše gore mo re tlile go thaba re tlile go keteka segopoto sa Pula Lesika sa Mokgekolo diphala sebaka ke sa leng mara la kgopela tshwara ya go na le nngwe ke šhaeditšeng polelo nngwe ne o bolela gabotse re maswi a kgomo ano tšwa kgomong a sena selabe se tla le monkgamelo ba gešo a ešita le lego la go butšwa a le hloke seboko ka gore ya le ke kgopela tshwarelo ke laetše gore mo a senkefa ke ipiletša gore na mang Magišane ya tlogo bolela ba mfile Masese Pheta mme Masese Phehla a tamela ka kene o tlo latlhele tshwaro legonyana o tlo emele legatong la Bagišane o se emela wena o le noši o emetše le Bagišane ba bangwe Mr. DJ Matametše Amen. Amen. Mo asamarishan. Ke ngwana wa lelapa o emetšitše ka moka. Amen. A ke kgatlhega. A tsore wa ke ra ke kgatlhega. Tšatši la lehono a se tšatši la go nore. Ke tšatši la gore celebrate tšatši le le diregago lehono. So ke no bona le tše ditulong, ke no bona le kokobane. Na go diragalang especially basadi ke tšatši la basadi today kgwedi ke kgwedi ya basadi ke bona le kokobane le tlhotlhile nako e le go tlhotlha e fetile tšatši le nna le sa tlo boa go patala le celebrate tšatši le sa tlo boa le tla le celebrate tšatši la Selina le tlo boa ke kgopolo ba tikoše bose molla diphala di tikoše bose ke nyaka bona motho ka moka emeletše a bina aowa bana le tlile kae kga le tlile mo kae a mene dihundre a bina matšeke why and mosadi wa lapa ebile se bine na bina mosadi wa lapa le mosadi wa ka moka motlhatlha ke re ke bana ba motho bone e bereka ba tsena go kwala gore ba fitlhile le nna le dira jwang kgane ke kgopela diphala di yankoša mo ke nyaka bona batho ba ke nyaka bona go nyakase
ke go betša motho wa go kwešiša motho motho wa go amogela motho akere batho ba le ba bonang ba le ka mo ka mo lapeng le o bo amogelwa jwale ka motho mongwe le o mongwe jwale taba tša ka di a kgathega ba re nako ba re kea ke nako mc wa ga gona ntho nka idirang ke laole ke mc ana bešebe ke tla re botša ka selina jwale go apana mare se ke gore le letsebe gore selina na rata batho selina na bina taswa ke be ke maketse ge le dutse fase gore a fa le tlile ka modiro wa selina mo goba le tlile ka modiro wa motho o mongwe mare ge le go le tlile ka modiro wa selina le tlo bina ga le tlo dula ditulong lena la futimatša ditulo lena le tlo bina ko selina na rata batho nna nkgodisitse bana bešo ge le mpona ke leso ka lebaka la gage and a mpotsa gore masese o amogele motho o mongwe le mongwe ga o sena sele o fa motho metsi a tsena ka gare ga lelapa o mmotšhe ka amogele so manikana ke a leboga ngwanake ke tlhoka go leboga nka se go lego ko sa le go leboganeng ka e nako mang tabe o dirileng ke tabe kgolo because o ile a ikwana dilo ka moka a se gore o ka sepale ko go dira dilo tse batho ba ba di dirang mare wa ipotsa gore nna ke jwa kae naka nka thoma ka dira jeo na bana bešo ba ile ba kae wa tlhokomela bana ba geng go thoma mathomo go fitlha mafelelong ka re ga lelapa wa bontšha bosadi wa ema sesadi wa ikwana tšele le tšele wa dira dilo ka moka wa re ga o dutse wa bona go na le ntho e tlhokegago segopotso sa maswika jelo tlo di botsa ke baruti mangwe le batla ba lefa ona mo ke no ba ke topole manikana o dima go shogofatsa ngwanake ditšhogofatši sa tota and le bomamogo le bomangwane le bomalomo le boragadi a ke lebele ka thoko le ke a lesenya ka gare ga lepanta ke kuša gore ga ba dira dilo tsone tša segopotso ke nagona ga di dira nnoši o ile a tla go lena le botse gore ke gopotse gore nka dira so jalo ka ge le batho ba dithego le bomalome le boragadi le bomangwane la re bona ngwana ke tabe bota so e feditša kgone ba ka se kgone ge e le gore e be se ka lena ke rata go leboga motho wa leboga pele go se ga tlo fetša ka se bone gore wa moleboga tasa ke rile moruti ke a gopela gannyane ke no kgeba so ke a leboga bana bešo ke a lemankana o no tšwela pele wa no ba ka mokgololeng ka gona michael o no tšwela pele wa hlompha manikana michael ke bolela go wena malome madi a ditlhogo manikana e sa le o ba sesi ya gago ke nagana gore le kgone jale a gona gore ba re tlo change wa moswara ka tselengwe e sa tlo no ba sesi wa gago molao o sa tlo no go fa ona michael o sa tlo no kwa ka manikana go swana le kgale so ke a leboga thank you go leboge Minathoko ke bo mmoetša jwa go maagišana le gore botša ka bophelo jwa magorena gore ba phela jwang le gore ba ratang ke tše sebaka se ke ra se gore ke a go manya magorena ka taba nako ka gore ene polelong e no bolela ga botse re maswi a kgomo a no tšwa kgomong a sena le selabi se ta le monkgamelo a ešita le tšebogo le le botse la madiba ga lenke le no hloka kwena le le go la go butswa ga lenke le no hloka le seboko ngwana a phoša dira ga bolao motswadi yaka ke go swaretše o se ka go tšela ko no nyama gore ke go nyamišitše se wa ratlela go nyamiša batho mo re tlile moketeng wa go thaba re tlo thaba mo ba lelapa ba ipiletša go nna ba mpontšha gore go na le item e nngwe ke e tshetšeng nnete gona ke nnete go na le ke e tshetšeng mo ke sa e bone ke polelo ka malome ke tša bobos mokgomogana diphala le ka mmatamiša ba tseba ga o le motho go no kwa go swana baruti ba ka ba ba kgethwa
Hallelujah. Ga o bala buku mola go Timothy 2 verse 2. Hallelujah. Go botla go tšene tša lefase. Hallelujah. Le nna mo ke lego mo ka mo ke ga kgaededi ya ka ka pegela ga mokgomogane. Ga nkemele moo ba go mosadi e tata go mosadi e tatane ke bana ba motho ba tlatše malala kwena seraka la diba ke matšela tubing sa thaba salaka. Hallelujah. Bana ke tswa faseng la Daniel tolo kwa ka ke kwa mkholo kwa ba re go nna mtlogolo o tsmotla le bo ama ga tšhulela ke dumela se mtlogolo a se rilego go tlo tsenne tša lefase le bona ba mokwele ba kwena ba ga msisa. Hallelujah. a re tshwaraneng ka mokgoma ga ge tšutše ntšhi ke maaka ke a leboga moruti wa ka. Amen. ka lefaseng la tene le thene go feta kgorogostala a wa re leboga maoto malome ga ga jwa le ke laetse mo gore re fitlhile moreromogolo wa letšatši baruti ba tlo re botša ka moreromogolo wa letšatši o lego segopotso sa pula ya leswika ba tlo re botša ka segopotso sa pula ya leswika ga ga jwa le ke tlo tša dithapo tše ke dife baruti ba tle ba re botše ka moreromogolo wa letšatši. Mr. DJ. le botse la monyanya wa Maswika ba lapa la ga Mokgomogane le ba ga Mosisa baeng ba bohlokwa ba lapa le bahlomphegi le magoši ba mošate ge ba le gona baruti ba kereke e kgetho ya St. Agnes le baruti ba dikereke tše dingwe phuthego e ka moka ile go fa baagišane ba lapa setšhaba ka kakaretšo leineng la Modimo e mogolo wa Mahalaledi Agnes kgotso be le lena. Re tlile ka gare ga lapa le e le tabeng ya monyanya ya pulo ya Maswika. Ga ke tle ke eletšaneng le lena ka polelo e kopana ke e nore Moshe Modimo o re a tše Maswika a mabedi molaetša wa rena o re a re beeleng barobadi ba rena Maswika go ba segopotše mo maphelong a rena. Lengwalo ge re le humana mo pukung ya Modimo ya lebitla la Rahele bo o tsemela mosadi wa gago Leswika e le seka sa segopotše mo maphelong a bona le bana ba bona. Thuto ya temana ye e re ruta ka Leswika. Kgotso be le lena. Re kgopela gore re tle re eletšaneng ka taba ye. Sewe se diragalang se tlwaelegile. Modimo ka boyena o reng ge le hono batho ba dutse ka gare ga lapa la ga Mosisa le ba ga Mokgomogane ba keteka morero o mmotse o bana ba ba gagwe ba ba rietše gona. Na Modimo yena taba ya Maswika o e bea jwang o e bona jwang? Kgotso be le lena. Batho ba rena ba lefatshe re ka no ba le keleletšo ya gore Leswika e no ba taba ya rena ge re phela goba e no ba taba ya rena ge re nyaka go ka no riela batho Maswika. Empa yo fa Modimo ge re bala Baebele e no tloga go na le mangwalo a mantši a bolelang ka taba ya Maswika. E re Naamane monna wa Modimo, Nehemia monna wa Modimo, e re we go kgoši wa mo lebelela ka polelo ya Modimo e be e bontšha
sefatlhego ka tsela e go tloga e beleleng gore kgoši monna nka se sosobane jwang ke sefatlhego gobane kwa mathuteng a batswadi ba ka e re mollo o tšhomile mabitlale e re ga o ka mpha lengwalonyana ka ya ka fihla ka tamiša e re ba leta ba dikgoro ka ya ka tsošološa mabitla batswadi go tloga e beleleng kgoši wa motseketlela wa moneela o re sepela mo o botša kgoši gore e tla re ge ke boa go fetša gore ya jalo e re ke tlo bitša baagalane ke tla bitša le bana bešo ka tla ka thaba le bona mo tabeng ye a tlabe go a erile go ya lokiša maswi ka batswadi ba gago ke na le tumela gore ke e lebetse go tloga e beleleng sepo Joseph Mosisa le Selina Mogomogane le Mantšha Mogomogane ke segopotšo sa lena sa maswika le hono re ipotšiša gore gobaneng ba re maswika a e a bulwe na kgotsa e beleleng ge o fetša go aga ngako o ka se o bule la dula ka gona ntle le gore le fa ke rufile ke na le tumela gore la nkwešiša kgotsa ga e beleleng ke ka lebaka lewe maswika re fetšwa a beya baruti ba eya ba ile a bela thapelo go a šogofatša gore leswika le e be ntlo ya morobadi ye a lego ka mogare ga yona ke ka lebaka le baruti leono ba tlo tloga le balapa le ka megolokwane le mathabo go a ba keteka pulo ye ya leswika gobane e le leo le tlong go tlo tsema maphelo a lena ka moka letšola jofa modimo le rela monna Yofua le re ga le fetša go tshela noka ya Jordane e re le tšeng maswika a ka ba wa 12 go ya ka moloko wa bana ba Israele e le taba ya segopotšo gore jofa modimo o ile a re ya tiragalo thopa a gopiša metse a noka ya Jordane ga baporesita ba modimo ba go ba tshwere a reka ga ba gata ka gare ga metsano Jordan ke segopotšo se se botse sa modimo kgotsa ga beleleng ke ka lebaka le e no tloga e satlela ga botse e tsenelela e re monna yena Jofua ga a fetša go ba bitša a ba fa molao wa Jofa modimo e re o tšomofatse ga morula o tsema leswika e le tsela ya segopotšo ya gore e re ga ba letadi ba ba le lebelela ba fele ba gopola gore Jofua o ile a ria se ke na le tumelo gore ke yotlolotse nka yotlolola bele re tšhaba taba nako kgotsa ba beleleng a re beeleng barobadi ba rena maswika go ba segopotšo maphelong a lena ba motlho mongwe le sea beakanyang e direng jwalo gobane gore ya jwalo ke tsela ye botse ya go šogofatša ke morena modimo ke be ke boleišana le lena ka maswika nke modimo e mogolo o mahala le jeng na sa ka re thuša ka moka ga rena mo morerong o o thomang a ba le rena go fihla mafelelong ka gore yalo re tlo khunama ka matolo ka moka ra rapela ra gopela gore modimo a re buleleng ditsela tše tša go ya kwa mathoteng a rapeleng ka moka yotlhe re di bja leineng la modimo e mogolo wa mahala le jeng na se amen